Ljubljana je najlepše mesto na svetu. Ne? I vsak Ljubljančan si zasluži biti vsega zavnika, da se tiste tedne, ki čas do volišče. Ne? Zato šli v Bosno in našli delovno silo. Če dovolj v Stocah, bo tudi tukaj. Tukaj imam sabo deklico z našega doma, ki se radi v ženski družbi, ne? Zdaj pa gremo. Ne? Pa vi veste, kam greste? Mislim, jaz sem prvič v Sarajevu. Seveda ve, kje sva, ne. Sarajevo je najlepše mesto na svetu, ne. Pa dobro, vi to za vsak mest rečete. Ne, za Maribor nikoli, ne. Lejte ga, en doktor! A kje? Znao prijatelju, ne. Dođe ba kod nas u Ljubljanu, treba nam doktore. Ljubljana? Ja. A plata? Za zdravnika je 1600 evra. Evrima, ne kune, 1600 evra. 1600, ne. 1600. Dobro, to je malo bolje nek kod nas. A koliko je kirija gore? A u Ljubljani su ti dane oko 800 evra. 800 eura? Ja da radim mjesec dana i da vam pola toga ostavim. Pa še plus troški, stroškovi. Ma nema šanse, nema šanse. Još bi se ostavi vi Slovenci malo pametniji, vidim i u vas isto ludlova strza, jel? Sto posljedice korone, još šta? 1600? Ja. Pa ne vem, ne sem zdaj. Mogoče je tale misija majčkeno težja, kakor si je župan predstavljal, ampak pozitivna novica pa je, da jih denar vseeno zanima. Tako da bomo zdaj izhajali iz tega. Halo, šta je ovo? Trebamo doktore, idemo u Ljubljanu, ne. Pa rekao sam da neću. Pa sve ćemo srediti, dobit ćeš besplatan stan, ja sam ti gradonačelnik Ljubljane, ne, sve ćemo srediti. Ma ne znam slovenski priča. Pa ne zna gdje Mike Tobi igra za slovenčku reprezentaciju. 1600 evra i besplatan stan, evo ti ruka. Ko je Mike Tobi? Pa dobro, svejedno je ako radiš u Bosni ili u Sloveniji, isti ti je to posao. A gazda župan vam je super, nema boljeg. Zrihto je stan i papire još za par mojih prijatelja da mogu raditi ovdje. Jozo! Danas si gore. Na krovu? Ne na krovu, gore drugi štuk ambulanta, imaš pacijente, ajmo. Koliko pacijenti? I pacijenti. Dobro, nisu sad svi studirali medicinu, ali nek to ostane među nama. A ti se že cepil četrtič? Ne, Zakaj pa ne? ker sem se subscribal.